pas torang da beking tu slogan Brenti jo Bagate itu, kang. Kalu kita lia ada depe maksud ini, no. Kage sto dorang mo se puna ini cap tikus dari torang pe wilayah sini. Ngana tau e, padahal cap tikus so banya dia ada se skola di sini, sampe banya sarjana. Iyo to? Kiapa ndak dorang bekeng brenti jo bagate doi masyarakat? Gate masyarakat pe doi korupsi. Iyo to? Iyo no. Kiapa sto ni pemerintah ja bikin aturan bagitu? Tapi usaha mati katu. Kita lei da skola cuma gara-gara hasil cap tikus. Mar kita lia kok dorang so ja pencitraan dang. Bikin aturan, bikin aturan, bikin aturan. Sama ini, bikin aturan cap tikus, samua. Mar, setelah lia kamari depe hasilnya sama deng proyek-proyek bagitu dang. Bikin jalang, kayak ini. Lia kamari depe hasil, aduh, kasiang. Bikin kecewa masyarakat dang. Berat begitu loh. Bagaimana? Iyo to, bro? Yoi. Sebenarnya, torang pe pemerintahan ini bagus. Proyek-proyek banyak skali. Cuman ya, saking banyaknya itu proyek, kasus-kasus penyelewengan lei banyak. Ndak heran setiap hari torang dengar berita korupsi, korupsi, dapa tangka, dapa tangka. Mar gampang mo cari kok kalu proyek-proyek da tasala, tasala bagitu. Ngoni lia proyek-proyek so beking jalang di atau apa ke. Mar ndak ada papan proyek. Sapa mo apa lei te kwa itu dia. Aremam, Blaster Rap Family, kolaborasi, Fresh Boy. Ko tinggal turun naik, ko tinggal turun naik, ko tinggal turun naik, turun naik terus. Ko tinggal turun naik, ko tinggal turun naik, ko tinggal turun naik, turun naik terus. Ko tinggal oles naik, turun naik terus. Ko goyang kasi keluar ko punya jurus. Weh, bro. Ngoni pernah dengar tu lagu Turun Naik, Turun Naik? Hah? Belum? Paling juga cuma video biasa itu. Edit-editan. So gila. So ada ontak tu orang-orang ja bagoyang ini. Cuma lia gue, he. Tali, dah, dah, dah. Lu tuang laki-laki model menda kita no belum sto. Gila le topong bagitu. Berat ini no. Masing-masing mulai kasi keluar jurus-jurus. Oke, dia boleh ndak lewat, Bang? Awas dia bisa ikut. Halo. Apa soalnya ini? Karang itu ini. Biasa, lawan. Tuh, tuh, tuh. Tuh, tuh, tuh. Lali ini.